Dek, kenapa sih? Dek, kamu hati-hati ya nanti di kelas. Kalau butuh apa-apa, minta tolong temanmu ya. Zulfa, itu bukannya Nadifa ya? Tapi dia kok pakai kursi roda sih? Hah? Iya ya, aku juga nggak tahu. Ayo kita samperin aja. Ayo. Halo Nadifa, akhirnya kita ketemu lagi ya. Iya, halo Husna, halo Zulfa. Nadifa, kamu kenapa kok pakai kursi roda? Iya, soalnya kemarin aku habis jatuh dari skateboard. Ya udah Dek, Abang ke kelas dulu ya. Iya, Bang. Teman-teman, kita ke kelas aja yuk. Ayo deh, ini juga udah mau bel. Iya, ayo. Teman-teman, terima kasih ya sudah mau membantu aku. Iya, sama-sama. Aku juga seneng kok bantu kamu. Iya, benar. Kami pun tidak keberatan kok. Selamat pagi ya anak-anak. Selamat pagi juga, Pak. Hari ini di sekolah kita kedatangan murid baru ya. Kira-kira siapa murid barunya? Nak, masuk. Perkenalkan dirimu ya, Nak. Hai teman-teman, perkenalkan namaku Cia. Aku pindahan dari sekolah negeri 475. Wah, halo juga Cia. Nak Cia, kamu duduk di bangku pink yang ada di sana ya. Baik, Pak. Baik anak-anak, Bapak mulai pelajarannya ya. Sekarang tulis yang Bapak tulis. Sekarang Bapak akan menjelaskan tentang... Baik anak-anak, segitu saja ya. Kalian bisa istirahat dan merapikan buku-buku kalian ya. Zulfa, yuk kita kenalan dengan anak baru itu. Aku ikut kenalan ya. Kalau gitu aku juga deh. Halo, nama kamu siapa? Iya, halo, namaku Cia. Kalau aku Nadifa, salam kenal ya. Iya, halo juga Nadifa, salam kenal. Halo Cia, namaku Zulfa. Kalau aku Husna, salam kenal ya. Iya, halo Zulfa, halo Husna, salam kenal. Hey guys, ayo kita main di lapangan. Oh iya, kalian duluan aja, aku masih ada tugas. Aku duluan ya Cia. Iya, duluan aja.
Ih, aku sebel banget tahu sama si Nadifa. Dia so akrab banget sama Zulfa sama Husna. Awas aja dia, aku bakal lakuin sesuatu buat dia. Aha, aku punya ide nih buat lakuin sesuatu buat dia. Tunggu aja. Halo Bang. Halo bocil-bocil, mau kemana kalian? Iya Bang, kita mau ke lapangan. Kalian berdua jangan lupa bantuin Nadifa kalau dia butuh apa-apa. Oke, siap Bang. Ya udah Bang, kalau gitu aku ke lapangan dulu ya. Iya. Hey guys, kita cerita-cerita di sini aja. Nadifa, aku mau ngomong sesuatu penting banget sama kamu. Kenapa ngomong di sini aja kali? Jangan, ini percakapan kita berdua aja. Kalian gak boleh ikut. Ya udah sih, ngomong di sini aja. Apa susahnya? Gak bisa, ini penting banget Nadifa. Ya udah sih Nadifa, ikut aja. Nanti daripada dia ribut mulu. Ya udah deh, ayo. Hei Nadifa, kamu jangan so akrab ya sama Zulfa sama Husna. Mereka teman aku, bukan teman kamu. Kamu tuh siapa sih sebenarnya? Ih, aduh. Makanya jangan macem-macem sama aku. Cia dilawan. Hai guys. Cia, Nadifa mana? Katanya dia mau ke kelas duluan. Udah bel, ya udah yuk kita masuk ke kelas. Ya udah, ayo deh. Loh, Nadifa kok nggak ada sih di kelas? Aku nggak tahu, katanya dia tadi di kelas kok. Mungkin aja dia ke kamar mandi kan? Ya udah kalau gitu. Selamat siang anak-anak. Loh, ini Nadifa kemana? Mungkin dia lagi di kamar mandi, Bu. Kalau begitu kita mulai langsung pelajarannya ya. Anak-anak, dibuka rangkuman yang kalian tulis kemarin dan dibaca. Zulfa. Apa sih Husna? Dari tadi bas-bas mulu. Kamu sadar nggak sih kalau Nadifa dari jam 9 nggak balik-balik sampai sekarang udah mau jam 10. Iya juga ya. Jangan-jangan dia diapa-apain lagi sama si Cia. Iya, kamu ingat nggak sih terakhir kali dia pergi tuh sama si Cia? Iya, jangan-jangan Cia penyebab semua ini. Jangan-jangan Nadifa diculik sama orang. Zulfa, Husna, ibu suruh membaca ya, bukan ngegosip aja. Kalian itu loh, kenapa ngomong-ngomongan terus? Baca ya baca. Bu, ibu sadar nggak sih kalau Nadifa dari jam 9 nggak balik-balik? Iya juga ya, mungkin dia izin ke kepala sekolah karena sakit. Tadi terakhir kali aku lihat dia ngomong-ngomong sama si Cia di lapangan. Jangan-jangan Cia apa-apain Nadifa. Hus, nggak boleh gitu.
Mungkin aja dia sakit atau gimana. Gitu gak boleh gosip. Tapi Bu, aneh gitu loh kalau dia tiba-tiba hilang. Udah, kamu jangan fitnah Cia mulu dong Zulfa. Ih, ya udah sih Bu. Akhirnya anak-anak, kita sudah pulang sekolah hari ini. Zulfa, kamu mau kan bawain tasnya Nadifa pulang ke rumahnya? Cia, lu kenapa gugup gitu? Jangan-jangan lu yang buat Nadifa hilang. Denis, kamu jangan nuduh ya. Mana mungkin aku nyelakain temanku sendiri. Mau, Bu? Div, itu kenapa ya? Kok rame-rame? Gue juga nggak tahu. Ayo kita samperin. Rina, ada apa itu? Itu ada anak cewek adik kelas kita. Dia pingsan dan jatuh dari kursi roda. Kayaknya dari jam 9 tadi deh. Hah? Dia kan Nadifa. Kalian kenal sama dia? Halo Bu, maafin sekolah ya Bu. Nadifa pingsan di sekolah dan dia sekarang mau dilarikan ke rumah sakit. Tolong datang ya Bu ke rumah sakitnya. Iya, halo Bu, kenapa? Apa? Kok bisa Bu? Kok bisa? Ibu gak bercanda kan? Kok bisa dia pingsan di sekolah? Kok bisa sih? Halo Pak, Nadifa pingsan di sekolah dan sekarang sedang dilarikan ke rumah sakit. Kamu cepet-cepet pulang ya. Halo, kenapa, Ma? Ada apa? Kamu kok nelfon aku? Apa? Nadifa masuk rumah sakit. Iya, aku pulang cepet ya. Nadifa kasihan banget ya sampai masuk rumah sakit. Ya kan Cia? Iya kok, aku juga kasihan sama Nadifa. Cia, kamu kenapa? Kok kayak gugup gitu? Enggak kok. Iya, Nadifa kasihan banget ya. Guys, itu bukannya mama papanya Nadifa ya? Anak yang bernama Nadifa ada di ruangan yang ini ya Bu. Iya, makasih ya Dok. Dokter, bagaimana keadaan anak saya Dok? Anak ibu gak apa-apa kok, cuman istirahat aja. Habis ini juga sudah mendingan. Itu bukannya mamanya Nadifa ya? Bu Nabila? Bu Mia, ceritain dong kejadiannya. Kok bisa, Bu? Sebelumnya kami minta maaf ya, Bu. Mama, Papa. Nadifa? Ya ampun nak, akhirnya kamu sadar juga. Kamu kok bisa pingsan nak? Sebenarnya tadi aku didorong mas sama Cia. Apa? Jadi Cia? Cia, kamu kok bisa sih sejahat itu sama Nadifa? Nadifa salah apa sama kamu Cia? Oke, aku bakal ngaku sekarang kenapa aku lakuin ini semua untuk Nadifa. Jadi, dulu itu ceritanya aku, Zulfa, sama Husna itu sahabatan. Kita itu sering banget main bersama di taman dekat sekolah. Nah, pada saat itu kita melihat ada seorang cewek, anak perempuan kecil, nangis dekatnya rumah-rumahan. Jadi kita samperin. Ternyata itu Nadifa. Nadifa nangis karena ditinggal mamanya pada saat itu. Zulfa sama Husna akrab banget sama Nadifa. Dan saat aku ingin main pasir-pasiran dengan mereka, Zulfa marah sama aku. Dan aku pun merasa sedih.
Setelah itu ada juga cerita tentang Zulfa dan Husna dan aku lagi main jungkit. Tiba-tiba Nadifa datang dan Husna marah sama aku, menyuruh aku untuk turun dari jungkit itu. Setelah itu Nadifa pun yang disuruh naik untuk bermain dengan Husna. Aku pun merasa sedih karena hal itu. Setelah kejadian itu, aku merasa marah kepada Nadifa dan ingin membalaskan dendam. Maafin aku. Cia, kami minta maaf ya. Seharusnya kami gak dikasih sama kamu. Cia, aku minta maaf ya. Sudah salah paham sama kamu. Dan sebenarnya Zulfa sama Husna ini kakak-kakakku. Iya, nggak apa-apa Nadifa. Aku juga minta maaf ya sudah dorong kamu.